Beterima kasih ngagai Tuhan nya siti leka jaku ti besai amat reti iya. Jaku beterima kasih nya ngembuan siti reti ti besai tau pangka ti besai ulih ngubah orang bukai. Nyadi dalam Kristus aram kitai sama-sama belajar beterima kasih ngagai Tuhan kitai. Kitai nemu kitai selalu ka nerima berekat belama. Ka nerima berekat belama ari Tuhan tang kitai enda meri terima kasih. Kitai semina ka ke utai ke diberi Tuhan nya tadi au berekat ke diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai kitai nerima uhh kereta, kitai nerima rumah, kitai ngembuan gaji ti besai ujung bulan, kitai ngembuan uhh kesihatan ti manah tua endang patut beterima kasih ngagai Tuhan. Amen. Tua enda tau enda nyebut nya ari ati. Ukai ari mulut aja tang ari ati. Menyadi dalam Kristus. Nyebut terima kasih ketegal utai diberi Tuhan. Tang ukai ari ati mega ngaku Tuhan endang sumber semua utai ti manah. Reti nya. Enti tua beterima kasih ukai ari ati, tua beterima kasih ketegal tua nerima utai ti diberi Tuhan, nya ukai chara Tuhan. Amen. Nyadi dalam Kristus, tua beterima kasih jaku nya pansut reti nya Tuhan enda tau enda ngajar tua reti beterima kasih. Tua enda tau enda ngelala Tuhan dulu laban iya sumber semua utai. Tua enda tau enda nemu utai ke ka enggau utai ke enggai iya dulu. Tua tua enda tau enda ngelala iya dulu au. Mesti ngelala iya dulu. Baru tua nemu bekeni gaya reti terima kasih ti diberi tua nya ngagai Allah Taala. Reti beterima kasih nuju Tuhan. Selalu iya orang bukai meri tua barang melanja tua chuntoh iya melanja tua ba kedai makai. Tua semina madah terima kasih au terima kasih uhh sekali tu ila siko nyin ka melanja kitai bepusin-pusin kitai terima kasih. Tua semina nyebut baka nya aja. Taja iya kaban tua taja iya saudara mara tua petunggal tua kini utai nya nentu nyemetak enda terima kasih nya. Semina terima kasih tua nya bepanggai ngagai pemanah ti pansut ari tua nya mah ku madah. Ngelala Tuhan baru nuan nemu bekeni nuan beterima kasih ngagai orang. Laban lebuh Tuhan ngajar nuan bekeni reti uhh terima kasih tu enggau bekeni chara ngena terima kasih tu tadi kitai beterima kasih ngagai orang nya baru nuan nemu. Utai nya enda tau enda diturunka ari atas ngagai nuan. Baru nuan nemu bekeni reti iya beterima kasih. Ukai semina pia-pia aja, ukai semina ari mulut aja, ati tua lain tauka semina uhh nyaga nuan nyaga aku aja beterima kasih meh laban iya udah meri kitai ko kitai. Tang iya ke amat nya tadi tuan enda tau nak ngelala orang nya. Pia mega tuan enda tau nak nanya orang nya sapa orang nya lalu enda tau nak begulai enggau orang nya. Reti ku aku tu tadi enda tau nak nemu meh sapa orang nya ke nya tadi. Nama kebuah ngambi tua nemu bekeni gaya tua beterima kasih ngagai iya. Sekali da enda tau nak diturun ke ari atas lalu chara nya enda tau nak dikena nuan laban tua di dalam. Perintah Allah Taala, semua utai enda tau nak diturunka ngagai nuan. Semaya aku tekeka aku enda tau nak diturunka ngagai nuan. Baru nuan nemu ngena utai nya. Reti beterima kasih ngagai apai, reti beterima kasih ngagai indai, beterima kasih ngagai orang bukai. Tua ngena prinsipal, tua ngena chara Jesus beterima kasih. Amen. Laban tu ngumbuan raja nama nya ti nama nya terbesai ketua ngembuan nama ti cukup besai cukup tinggi nama atas segala nama raja di atas segala raja. Amen. Kedudukannya di atas segala semua utai. Nyentuk ke nama iya ngembuan kuasa. Enti orang nya beamat-amat enggau iya. Enti iya udah serius enggau tua, tua pan serius enggau iya. Amen. Nya alai nama Jesus enti disebut orang ika betul-betul enggau iya, nama Jesus nya deka. berkuasa atas orang nya. Lalu nama tekengai iya deka diburu ulih kuasa Jesus. Bala sitan, penyakit enda tau enda diburu dalam nama Jesus. Ukai kitai mengutamakan utai nya. Kingan, laban nya udah ba perintah Allah Taala, nuan semina nyebut dalam nama Jesus. Nuan semina bejalai bela sama line enggau iya. Enda tau enda sama line enggau iya. Reti nya sama harmoni enggau iya baka apai enggau anak, Jesus enggau Tuhan, harmoni bejalai. Ku Jesus, Laban nama-nama utai digaga aku depan kita nya tadi meh utai ke deka apai ngujung ke nya besaksi tentang aku. Bereti kitai menyadi dalam Kristus, mayuh kitai enda merening Tuhan, semina merening utai ke diberi Tuhan aja. Nya salah. Laban lebuh tu merening utai ke diberi Tuhan aja, tua deka tenggelam. Pengawa tu atauka relationship tu, hubungan kaul tu enggau Tuhan nya tadi jampat putus. Laban tu semina ka ke barang, oh Tuhan nuan atau enda meri ku tu enti enda pia tu tu tu. Oh Tuhan ti nuan enda meri ku tu, aku enggai agi minta ba nuan. Nyamai aku minta enggau sitan, jampat-jampat iya meri aku. Laban sitan ka melian nuan. Laban gamal kitai neladan gamal Jesus nya udah chukup meri iya ngeransi. Nya udah chukup iya enggai meda kitai semina nengah gamal kitai aja. Menyadi dalam Kristus ji kitai meratika Jesus beterima kasih ngagai Allah Taala. Ji kitai meratika pengawa ajih chuntoh iya ruti au ruti. Ti kitai meratika Mark bab lapan ayat ke enam. Iya lalu ngasuh orang mayuh duduk ba tanah. Iya ngambi tujuh iti tukuk ruti nya, lalu lebuh iya udah meri beterima kasih, iya mechahka ruti nya, lalu nyuaka ruti nya ngagai sida murid iya, ngambika sida nyadung utai nya ngagai orang mayuh. Sida lalu nyadung ruti nya. Ditu aku nekanka Jesus beterima kasih ngagai Apai. Iya beterima kasih ngagai Apai. Menyadi dalam Kristus, ditu kita ulih mereti kiamat amat. Apai mandangka kuasa iya sereta pengasih iya ngagai semua orang dia nengah Jesus. Sama tu nunjukka iya besaksi tentang Jesus. Kenya. Barang sapa udah meda aku, udah meda Apai, ku iya. Laban aku di dalam Apai, nya meh ai menyadi dalam Kristus. Nya meh nama kebuah ba John bab satu ayat satu udah madah pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu Firman itu sendiri. Nyadi seduai iya tadi endang berada endang dalam jaku nya empu. Mereti kitai nya meh duai enda tau enda bejalai uhh sama-sama bejalai dalam siti line harmoni. Amen. Siku tinggi siku baruh tang sama bejalai. Pada masa yang sama. Uh, pada hari yang sama. Pada minit yang sama. Pada saat yang sama. Berarti kita nama utai aku. Jadi ditu ia berterima kasih ngagai apai laban utai ke ka nya tadi nang nang sigi udah datai ke nya tadi aku minta. Reti nya tadi aku besampi awak ke roti tu chukup empa kami semua tu ditu. Utai nya diberi lalu aku mengucapkan Jesus mengucapkan terima kasih ngagai apai iya laban nuan eh ngagai ngagai apai iya laban Jesus laban Jesus utai ke ka Jesus tadi udah tebantai dia udah dipandangka. Amen mereti kitai nya meh nuan enggau aku enda tau enda meri terima kasih ngagai orang ngena chara Jesus beterima kasih enggau apai tu beterima kasih enggau indai tu enggau bala anak enggau bala bukai amen orang ke ego tauka orang ke tinggi ati sida iya pedis ka beterima kasih. Lebuh tu beterima kasih tua ngaku orang nya. Terima kasih wai. Enti enda pia tadi nadai ga endur aku tinduk malam tu tinduk ba sebelah jalai alun meh aku tu. Terima kasih nyediaka tempat ba siti bilik endur aku enda ngawa tempat nyemin endur aku bermalam sehari tu aja. Terima kasih amat amat. Aram tua aaa bisi sekeda iya aram tua ngirup kopi dulu aram tua duduk ba kedai dulu. Enda nyalah baka ke kitai ka membalas budi iya lah baka nya nya. Enda salah. Enda salah. Amen. Laban Jesus nemu Apai ngembuan semua utai lalu deka meri ngagai orang ti betul. Ngai nyadi tua minta ngagai orang nya, tua enda ngelala orang nya. Amen. Ngai nyadi tua ngayam kala jengking ti tua enda nemu nama nya au iko inya nemu nyengat iya nemu nyepit ngai nyadi tua ka ngayam tua mesti ka nemu dulu keistimewaan iya tua mesti ka nemu dulu ni ke bahaya ba kala jengking nya tadi baru tua ngayam iya. Tua bisi safety, tua nemu bekeni ngayam iya. Bermain enggau iya kala jengking. Amen. Au, ular sama mega. Tua nemu iya nemu mantuk bekeni tua ngayam iya. Bisi chara mega iya menyadi dalam Kristus. Pia mega tua beterima kasih ngagai orang pan bisi chara iya mega. Ukai semina ari mulut tua aja. Enti ari mulut nyamai nya. Tang utai nya semina bekenya aja. Asal udah madah terima kasih udah meh ko kitai. Enda ukai bekenya. Laban lebuh chara Tuhan tu lain lain sebengkah. Au chara Tuhan nya prinsip Tuhan. Nyadi enti chara luar nya tadi nya ukai enggi Tuhan lalu nya meh enggi sitan. Amen. Enti kitai meratika Lazarus diangkat ke idup baru. Nyin tadi ba situasi Jesus beterima kasih ngagai Tuhan, ngagai Apai iya empu Allah Taala laban udah mandangka pengasih sereta kuasa lalu aku meri terima kasih ketegal utai nya. Amen. Besai reti nya enti tua ngaga explanation pasal nya. Au. Nyadi ditu Lazarus diangkat ke idup baru. Nyadi tu situasi ke bukai tang sama bekeni gaya Jesus beterima kasih ngagai Apai. John bab 11 ayat 41 datai ke 42. Nya alai sida lalu maring ke batu nya ke tisi. Jesus engkadah ke lalu bejako, Apai, aku meri terima kasih ngagai nuan. Aku meri terima kasih ngagai nuan. Laban nuan udah ninga ke aku. Okey. Nyin tadi pan sama iya udah ninga ke aku iya ngereja pengawa. Situasi tu pun sama laban nuan udah ninga ke aku, ku iya. Aku meri terima kasih. Aku nemu nuan endang seruran ninga aku by faith. Tang aku udah nyebut tu ke penguntung sida ke bediri ditu, orang di sekeliling nya maya nya. Laban Jesus ka ngangkatka Lazarus tu idup pulai baru. Ngambika sida iya nemu arap ke nuan, arap ke Allah Taala. Udah ngirup aku, nuan Apai ti udah ngirup aku. Tu ke tanda iya, iya nya Lazarus deka diidupka baru. Au, laban pengawa Jesus tu penuh enggau pengawa ajih. Ukai ukai semina tu ngajar aja, mereti kitai. Ukai semina tu ngajar hari minggu aja, au prayer meeting aja. Nama-nama aja. Laban lebuh Jesus tu tadi iya ngerejaka pengawa iya enggau kuasa. Mereti kitai. Ukai ga kitai gagit ke kuasa iya enda. Laban utai nya udah supernatural. Laban utai nya enda tau enda. Siti lain mega sama enggau iya. Mereti kitai. Nama Jesus nya kuasa. Lalu iya enda tau enda bejalai sama harmoni enggau Jesus. Baka nya tadi. Pansut ari jako iya. Nyadi mensia. Au nya meh au dipandang ke Jesus nya ngagai bala kitai ditu menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ke ka iya man. Nyadi ditu Jesus beterima kasih ngagai Apai ketegal udah ninga. Lalu Apai mandang ke kuasa iya ngagai semua orang ke penguntung kitai semua. Ke penguntung ke kitai ke diatu. Ukai iya ke ukai iya ke dulu suba aja, ukai semina nya aja. Laban Jesus dulu, diatu enggau belama iya sama aja nyadi dalam Kristus. Pengasih iya meruan aja. Pertanyaan nya ditu bisi kena nuan ngembuan pengasih iya. Enti nadai minta. Lebuh nuan minta pengasih iya, nya nuan dikena perinsa, dikena penusah penanggul datai. Nama kebuah? Tuan minta pengasih ari iya reti nya tuan nyerugang, tuan besugang Awak ke pengasih iya malut tua, awak ke darah iya tadi melit tua, ngambi ke nyadi ke terabai tua reti nya nuan nyerah diri. Nuan dijaga ulih Tuhan. Nuan deka dikangau nyadi ka anak iya, nuan anak aku dinga ka aku, ku iya madah. Amen. Nyadi apai nya mandang ke kuasa ngagai semua orang. Siti da agi tadi laban iya udah ninga ka aku. Aku nemu iya seruran ninga ka aku. Terima kasih ngagai Tuhan. Nyadi baka ni kitai ka beterima kasih? Kitai ka beterima kasih ngagai Tuhan. Simple aja. Tang penuh enggau reti. Penuh enggau reti menyadi dalam Kristus. Kesatu iya nya enggau chara besampi tu pan ulih meri terima kasih ngagai Tuhan. Kedua, belagu nya pan tua beterima kasih ngagai Tuhan. Semua nya dituju ke tua ngagai Tuhan mega. Tua nyerah ke idup tua nyadi piring ti kudus, ti bebau rengut nyenangka ati Tuhan. Nya pan meri terima kasih ngagai Tuhan menyadi dalam Kristus. Ketiga, keempat, berpantun puji, berpantun au sembah, puji, muji Allah Taala. Nya pan beterima kasih ngagai Tuhan. Ke nombor lima, melayani Tuhan di sebarang endur, di sebarang maya menyadi dalam Kristus. Lima iti nya chara kitai ka beterima kasih ngagai Tuhan. Nama kebuah? Laban lebuh tu ngereja ke nya dia tua sama siti line enggau iya. Semua utai nuju iya siku aja. Lebuh nuan melayani nama-nama aja reti nya nuan ngaku iya sapa iya lalu nuan deka beterima kasih enggau iya enggau mayuh chara. Semua nya nitihka prinsipal tauka jaku iya empu. Tang nuan enda tau enda mandang kediri empu nuan sigi ngaku sigi meri terima kasih. Amen. Ingat lima iti besampi belagu nyerahka tubuh diri empu nyadi piring ti idup berpantun muji Allah Taala lalu tua melayani Tuhan sebarang endur enggau sebarang maya. Menyadi dalam Kristus jaku beterima kasih ba Bup Kudus enti kitai merati kiamat ba Masmur bab 100 ayat 4. Tama nengah pintu rumah sembayang mai sampi terima kasih. Mai sampi terima kasih. Mansang ngagai endur ti kudus enggau pantun puji. Enggau pantun puji. Beri terima kasih ngagai iya lalu puji iya. Lalu puji iya. Uji kitai mereti ke udah chukup nyemetak tu ba sentang tu. Amen. Enti kitai mereti ke ba Kolose ba 4 ayat 2, seruran majak besampi. Lebuh kita besampi, seruran bejaga sereta besampi terima kasih. Mazmur 69 bab 69 ayat 30. Aku deka berpantun muji Allah Taala, aku deka meri terima kasih. Meri terima kasih ngagai iya kena aku madahka pemesai kuasa iya. Kolose bab 3 ayat 17. Dalam semua utai ti dikereja kita, nemu nya ngena jaku tauka ngena pengawa, kereja semua utai nya dalam nama Jesus, dalam nama Tuhan Jesus, meri terima kasih. Amen. Semua nya meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam nama iya. Pilipi bab 4 ayat 6. Anang irauka utai tang dalam semua utai, bantaika semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Sampi peminta enggau sampi terima kasih ku iya. Amen. 1 Tesalonika bab 5 ayat 16 enggau 18 ditu iya madahka seruran gaga ati beri terima kasih dalam semua utai laban nya meh utai ti kedeka Allah Taala ari kita dalam Jesus Kristus. Kepenudi amat Mazmur bab 9 ayat 1 datai kedua. Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan enggau pengabis ati aku. Aku deka nusui pasal semua utai ti badas ti udah dikereja ke nuan. Aku deka gaga ati belagu. Okey, belagu ngemesaika nama nuan. Aku deka belagu muji nuan Allah Taala ti pemadu berkuasa. Menyadi dalam Kristus, dini-dini endur tua ba diatu dini-dini endur sebarang alai meh kitai tau ngagai kitai iya ke meda video tu iya ke nama nya iya ke ka nemu chara baka ni beterima kasih tadi tadi. Aku udah bisi madah lalu tuan enda tau enda apply pengawa Tuhan tu ngagai orang bukai. Nyadi tuan enda tau enda ngereja kia ngena chara Tuhan empu. Nyadi nuan enda tau enda nemu, enda tau enda ngelala Tuhan. Baru nuan nemu bekeni gaya beterima kasih ngagai orang bukai. Selalu meri jaku terima kasih ngagai orang lain. Enda tau enda ari ati nuan empu lalu nerima chara bekeni Jesus meri terima kasih ngagai Apai iya. Laban Jesus meh nyadika chuan kitai, Jesus meh nyadika chontoh kitai, nuan enggau aku enda tau enda beteladan ke iya siko aja. Amen. Terima kasih ngagai viewer ti udah meda video tu. Like enggau share video tu nya pan kitai melayani Tuhan Jesus kitai. Amen. Nyadi tujuan iya kitai ka ngerembaika pengawa Tuhan kitai. Laban diatu kitai nemu ukai semina ba social media tuai ulih betemu uhh mua enggau mua, mata enggau mata kitai ulih begelumu dalam nama Jesus. Ingat dua ataupun tiga orang begelumu dia aku bisi dia. Dia mandang ke iya empu endang enggau kitai menyadi dalam Kristus. Terima kasih uhh iya ke udah subscribe sekali da agi Tuhan deka merekati nuan, Tuhan deka ngena kitai semua. Ukai ukai siko ku aja semua kitai lebuh nuan ngaku endang sigi Tuhan Jesus Kristus lalu lebuh nuan ngereja ke pengawa iya nitih ke utai ko iya semua utai ke ka iya semaya deka nyadi ba pengidup nuan. Amen selalu betati ke jaku Tuhan dalam pengidup nuan enggau pengidup aku semampai besampi beterima kasih ngagai Tuhan. Tuhan berkat kitai semua. Shalom. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus tegap dalam pengarap.